Pada tahun 2018, kepulan gajah telah memasuki kawasan kampung kami dan kami sangat takut dan sedih sebab banyak tanaman kami yang dirosakkan oleh gajah. Perasaan masa itu pertama kali saya berdepan dengan gajah, agak gemetar. Sebab kenapa saya katakan agak gemetar, perasaan saya agak begitu tidak tenang dan rasa kalau-kalaulah seperti saya seorang diri diancam oleh benda-benda hewan seperti gajah. Di situ perasaan saya agak kaku dan apa yang saya boleh lihat di sekeliling saya, tidak ada kepada siapa yang saya boleh minta bantu. Kampung ini sangat penting bagi saya sebab kampung ini merupakan tanah warisan nenek moyang saya. Pada dulunya kawasan kampung saya ini adalah hutan. Jadi sudah tuh kami mau mengusahakan kawasan hutan ini untuk kami bercocok tanam. Suatu ketika dahulu, sempadan kampung kami ini memang kosong, tidak ada pertahanan dari segi pagar. Jadi gajah ini terutama sekali di kawasan sempadan dengan estate sana akan keluar masuk sahaja ikut dia punya suka. Apa yang dirusakkan, yang dicerobohi seperti tanaman pisang, ubi kayu, kelapa, tebu, dan sebagainya. Dan juga melibatkan seperti rumah, tangki-tangki peralatan di kawasan itu, dan pernah juga masuk di bawah-bawah rumah orang kampung. Untung baik juga rumah saya tidak dirusakkan. Pandangan orang tua dari dulu-dulu gajah ini dorang panggil nenek. Sebab gajah ini ada dewanya sendiri. Sehinggalah sekarang gajah itu pun masih lagi juga dipanggil nenek. Sebab gajah ini boleh mendengar arahan orang dulu-dulu. Haiwan seperti gajah, dia sensitif cara pemikiran. Sebab kenapa tidak, dia boleh secara realiti memikir apa yang harus kita perkatakan soal baik pun maupun tidak baik. Dan juga dia wajar dipanggil nenek sebab adalah di antara binatang dia yang paling terbesar di kawasan sini. Kami penduduk kampung di sini mengelak gajah untuk datang di kawasan kampung dengan cara kami mengalau dengan bunyi-bunyian. Kami pukul tin, pukul jeng supaya gajah ini keluar daripada kawasan kampung. Sudah itu kami dapat bantuan dan kerjasama daripada pihak WWF. Mereka mengajar kami macam mana cara mengiring gajah keluar dari kawasan kampung. Keterlibatan WWF maupun pihak-pihak yang berwajib seperti JECL dan juga masyarakat setempat sebenarnya sangat-sangat memberikan impact yang besar terhadap kampung kami. Yang pertama, usaha-usaha daripada mereka memulihkan tertubuhnya CRT, tertubuhnya unit pengawal gajah ini, dan juga atas usaha-usaha mereka ini 90% daripada kawasan sempadan kami ini telah pun dipasang dengan pagar elektrik supaya kami di kampung ini boleh melaksanakan rutin harian kami seperti bercocok tanam dan juga menanam kelapa sawit. Mereka membantu dari segi pemasangan siren, di mana kehadirannya hewan-hewan tersebut bila tersentuh kepada kawasan siren dipasangkan, maka dia akan dikenal pasti adalah itu gajah yang lalu lalang limpas di kawasan itu. Yang kawasan ini siren juga dinamakan sebagai area hotspot. Dan mereka
mengadakan bengkel untuk kesadaran tentang konflik gajah. Jadi di dalam bengkel ini penduduk kampung tahu serba sedikit tentang sifat-sifat gajah. Dan adanya juga ini kelegahan komuniti setempat kira ada ringan sedikit. Sebelum wujudnya kampung ini adalah penempatan gajah. Dan suatu ketika dahulu gajah dan masyarakat setempat ini boleh hidup bersama. Gajah dia tinggal di hutan dan manusia tinggal di kosan-kosan sekretarian kampung. So, bila ada gajah ini kita tidak boleh usir, tidak boleh kita iring dan cara yang agresif. Kita boleh geseratu dia liman, kemapun kita bekas nong liman. Kita boleh alun terus-terus dia liman. Jadi harapan saya bagi kamu yang di luar sana, kamu pun boleh hidup bersama gajah jika kamu tidak menyakiti gajah. Dan harapan kami kerjasama ini sentiasa ada supaya penduduk kampung ini boleh hidup harmoni bersama gajah.